mausoleum, Fontana di Trevi, järjest terve linna mingi koht täis on ja see on nagu... Kõik teed viivad. Ja miks me üldse hotelli eest raha maksime? Meil on lihtsalt magamiskotiga magama. Siin on lihtsalt nurga. Siin on nii soe, näe. Palju lihtsamad turistid. Näe. See on lihtsalt jõhker. See on umbne mälestustest. Aga turistid teevad ainult mingit 10 põhikohta. Tegelikult seal on nagu sadu neid. Siin jumala soe, hea tiim. Palmi puudan. Siin on just suust. Muidu on palmi puudan. Ma hakkame oma hotelli taga jääma. Siin me nägime mingi 10 inimest, kes ei leidnudki enda hotelli üles, sest nad olid seal. Siin me ütlesin, et me lõpuks magame siin kuskil põõs all. See on nagu lossi mäed kõik kokku. Now, make a wish! Uhkeid vanu maju täis. Väljakud on siin mingi 10 erinevalt. Kõik on kujusid ja obeliske ja kurss kaiva täis. Michelangelo, kuistud joosad, siit me tuleme! Colosseum, here we come! Come inside you. No? No? Huh? Uh-huh. What's this? My name is Maximus Milius Meridius Maximus Milius Meridius Maximus Milius Meridius Maximus. I'm the general of Rome. Konoki, ja siis tõmbab päikse tõlle ka sisse. Mingi 9 volli on õlle ja 0,4 on 8 jõud. Me oma esimese itaalapärase lõunasöögi tehtud. Moit kohe tõusis, noh. Kohe niimoodi tõusis. Tuju on kohe 10 korda parem. Ma räägin seda ja anna võrrelda. Iga sent on väärt see asi. See on nii hea lihtsalt. See on asi, mida maits elama. See on gelato. Gelato. See on gelato. Aga ma pean ütlema, mulle meeldib, kuidas see vend kaheraudselt tõgib. Järgmine kord keegi meile midagi pakkuma tuleb, siis parseldame talle selle samuse Aafrika laste käsi töö maha. Child labor. Mina siia küll igatasi mahuna. Päriselt käsi kriht ongi. Järjest paremaks läheb. 3 miljonit inimest, ma arvan, et siin nagu leiab inimest. No täitsa pekki. Itaalia standard. Lamborghini ja Ferrari lihtsalt järjest tulevad. Roma form. Oro Romana. Ничего. Siit alt tulid ka teatrid välja, siis rampide kaudu areenile. Kujuta ette, et sõike vaade tuleb siis üleval. 2000 aastat tagasi siin jalutsid Caesarid ja Juulused ja Kleopatrad kõik käisid siin, kus me praegu jalutame. Ja nägid seda samal vaadet. See on väga palju suurem, kui siit tundub. Need on 2 sõdurit seal. Ja näed seal. Üks äge välja kaevatud varre ekskavatsioon on ja aina. Aga sellest on tehtud kasside varjupaik, sest et siin on lihtsalt hulkuvad kassid. See meie lärakas tuleb siia, sellest märgi kõrvale. Robert oma joller kokteiliga. Jumala hea, no. Ma olen sest nii palju kuulnud, et... Siis on järjekorjad välismaa moodi. Ja siis on meie positsioon, jah?
Bubble Tea'ga. Ja siis me oleme siin. Palju, kaks minuutit oli mängu asja. Seitsmini lastakse sisse, et meil on aega. Rooma kõige vanem ehitis. No konkreetselt tervenisti säilinud 2000 aastat vana ehitis. Muidugi restaureeritav värksärki, aga tõhum oli küll vist originaal. Vatikan! Kristuse kõige uhkem hoone! Püha Peetri basiilika. Päris ülbe väljakane ühe sõnaga. See on jõhkri kraan ka vist. Jaa. Siuke järjekord. Katoliku usu. Kõige suurem, kõige püham hoone. Robert on juba kaks korda jalaga pasa sisse, kui paljud rääksid siia tulla tahab. Vatikani punkt 1. Ja siis me läheme. Mööda riigi piiri läheme nüüd. Tegime riigile tiiru peale. 45 minti läks. Seda on kolmas päev, no teine päev, kuidas võtta. See on mingi lambihoone, seda pole isegi kaardi peal, kedagi juhitame, see on. No me siin natuke kujundasime, panime paar palmi, ma ei tea. Vaatavasti teile meeldib. No. Kolonel tuli on valgusfooris. Kiiret ei ole kuhugile. See kolonel tuli on siin minuteid. Siin kestab kolonel kauem kui roheline. Selline see ongi Vatika. Püha Peetrus väljak. Muuseumid. Me vaatame siin üle 3000 aasta vanuseid asju praegu. No siin on tõesti 1500 aastat enne Kristuse sündi asjad. Egiptusele hea ligipääs nende impeerium hiilgaegade. Sellepärast ongi terve linn Egiptusest toodud obeliske täis. Kleopatra isiklikud kingitsused. No, no, no. Kiri maailma kõige väiksemast riigist. Väike keelekas popile. Robertil on zooloogide märg une nagu avastamisrõõmusid spagettide vahel. Äkki on lihtsalt ilu pärast. Ma ei proovisin seda ammustada kus juures. Ah, see ammustas vastu, nii et ei maksa. Yeah. Jälle üks lõunaseks selja taga, ma ütlen jälle. Vaes teega. Ma võtan niimoodi jälle. Ja teenil on alati. Sõlinu jälle. Iga. Paned siin omas keeles kõik siin. Grazie, prego. Grazie, grazie. Ciao, ciao. Teed sa Itaalia värk. Põhiroog ja siis tõmmasin pitsa ka veel juurde. Ja nüüd me läheme otsime smogustoitu. Võtame selle gelato jäätis kuskil. Jäätis smogustoit. Moos, see ei ole nagu jäätis, on nagu moos. See on moos! Itaalased valmis, noh. Prego, prego. Praatsi, ma ei tea. Ma ei ütle näin seda, et... Ma ei ütle midagi, siis lihtsalt... Vaadik, kus siin väljas toimub. I love Vatican. Nagu mingid Hansa päevad oleksid. Mõne inimese me juba veel petame ära, me oleme nii palju harjutanud juba. Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Nendega väga raske juba mööda valda. Kui te näete mingid tüdrukud, siis öelge. La ragazza. La ragazza. Ja see tähendab. How you doing? Mis mul kilekotkis on? Teate, mingi pisike Aasia tibi ootis meid täis. No. Mõtled küll, et oi, kas nüüd siis, kus see nüüd see müügidiil nüüd tuleb, kus see pakkumine nüüd tuleb nurgad? Ei, täitsa puhtast armastusest lihtsalt jagas meil alkoholi. Nii hea soe tunne on kohe sellest sees. No. Ei, soojaks tõmbas küll. No. 70 kraadi ikka tõmbab soojaks. No. Tunnel Vision! Night version of Italy. Ägeda särgi paneme selge, lähme ka. Ei see... Veinid ostetud ja... Mulle see melu meeldib. Meid ootab järgmisena üks pitsane õhtusöök. Jah, pitsa ja vein. Kuule, Roomast tee nagu roomlased teevad. Jah, meie punase küll tee. It's gonna be a roller party. Tõrve täna on lihtsalt rollerid teist parkitud. No üks auto eks siis ka ära. Ta on väike, et see ei loe. To be continued across the street. We don't always drink wine, but when we do it with class. Pärast lähme sinna sisse lällama, mis ma pudeleid. Mis täna see on?
Tšau, laragatsi! Reede Roomas! Tässä kõik on nii ilusat! Tšau! See on see Rooma põhi noorte peo kohta. Me leidsime selle ülesse. Oh! Mi speak Italia so beautiful now. Igatas nagu näha, siis on nagu Egiptus. Meil ei ole neid joppesid vaja, aga meil pole enam kuhugi panast kogu lagits on seljas praegu, nii et... Oh, siin on suvi! Me oleme praktiliselt linnast väljas juba. Võtta see higi alles ja siis saab kodus vaadata ja mõelda veel. Oi jaa, oli ikka. Vaevu 12 tundi tagasi oli. Nuks! Olemegi tagasi, nii öelda kodus. Sa arvata, kas siin on külm või? Enne kui ära tulin kodus reisil ja üldse läksin, siis oli see, et vaata, et sul kõik dokumentid oleks olemas, sul on vaja COVID-i pass, sul on vaja lennupiletud, sul on Eestisse saabudus, on vaja piiriületaja mingit pakeeti, täid ära, kus sa tulid, kus sa kellega said, kas sa said palju saevastasid ja kellega, kus sa COVID-i kõllega nüüd said vaata. Mõtlesin, et oi, see peab nüüd tulema ja võtsin paperit välja enne, kui ma lennukest maha saingi ja jõuad lennu jaama ja ainult käsi ongi lihtsalt väljapäs on seal. Mingit paperit pole mitte midagi, sa võid oma paperitiga tagumiku pühkida. See riik on nii pekki, sest et nad ei pane kellega kätte, et kui sa siia tunna tahad, siis sa tead. Kui sa siia tagasi tulid, siis ega me kätte ette ei pane.